Mateo capitulu ekũi lavali. Poloneke viaco kesambata Yesu wa kala loku pita vovapia. Olondonge viaye via kala lonjala kuenje via fetika oku kalula apunga loku lia. Puãi va Fariseo eci va ci mola va popia laye vati: Tala, olondonge viove vi kasi loku linga eci ka ci tava oku ci linga kesambata. Eye wa va kumbulula hati: Ka wa tangeli eci ca linga Ndaviti eci a kala lonjala, eye lava va kala laye, ndeci va iñila vonjo ya Suku kuenje va lia ombolo ya tumbikiwa yina ka ci tava okuti yi liwa laye pamue lava va kala laye, te lovitunda lika? Ele ka wa tangeli vovihandeleko ndomo ovitunda vi vĩhasaila esambata vonembele kuenje va yovoka? Mopia lene siti, ulo wa velapo okuti onembele yi sule. Puãi nda ka wa kũlĩhĩli ndeci ca lomboloka ondaka yiti, Njongola ohenda, ovilumba havioko, nda ka wa pisili ava va pua eko. Momo Mõlomanu eye cime cesambata. Oco wa tundako, wa iñila vosunangonga yavo. Kuenje tala mua kala omunu umue leka lia siõsia. Yu vo pula vati: Ci tava hẽ oku kayisa kesambata? Kuenje eye wa popia lavo hati: Nda yi fa vocitunyu kesambata, ka yi kuata hayupimo. Omunu hẽ ka velipo calua okuti omeme yi sule? Oco ci tava oku linga ciwa kesambata. Oco wa popia lomunu waco hati: Olõla eka liove. Eye wa liolõla, kuenje lia ñuaima ndeka likuavo. Puãi va Fariseo va tunda kuenje vo tumbika ongombo yoku nyõla. Yesu oku ci limbuka wa sandolokako, kuenje valua vo kuama, yu wa va kayisa vosi. Kuenje wa va handeleka okuti ka vo sapula. Ca lingiwila okuti ondaka ya popia uprofeto Isaya yi tẽlisua yokuti: Tala ukuenje wange nda nõla, utima wange wo sanjukila, ndu sole, ndu wĩha espiritu liange. Eye o sapuila vakualofeka okuti kuli ekanga liesunga. Ka hoyi, ka kaluka, lomue o yeva ondaka yaye voluwa. Oluneva lua sasõha, eye ka lu teya. Ocinyaña ci taima ka cimi, toke a yulisa esunga. Kuenje vakualofeka va muila elavoko konduko yaye. Oco vo nenela omunu o kuetiwe locilũlu, haeye omeke, haeye ocitende. Yesu wo kayisa okuti wa kaile ocitende wa popia kuenda wa letuluka. Owiñi wosi wa komõha. Yu va linga vati: O ci linga u omõla a Ndaviti? Puãi eci va Fariseo va ci yeva, va linga vati: Omunu ka tundaisa ño ovilũlu, te la Belesevulu soma yovilũlu. Kuenje Yesu omo a limbuka ovisimĩlo viavo, wa popia lavo hati: Ofeka yosi yi likatukila yi nyõleha. Limbo liosi pamue onjo yosi yi likatukila ka yi tumãla. Satana nda o tundisa Satana, ca lomboloka okuti wa likatukila. Oco hẽ usoma waye u kala ndati osimbu? Ame nda nundisa ovilũlu la Belesevulu. Omãla vene va vi tundisa lelie? Oco ovo va linga olonganji viene. Puãi nda ame ndi tundisa ovilũlu lespiritu lia Suku, oco usoma wa Suku weyale kokuene. Omunu iñila ndati vonjo yocindulũlũ ha pundi ovikuata viaye, nda tete ka kutile ocindulũlũ? Pana okuti wa ci kuta ale, oco ci tava noke oku punda onjo yaye. U wosi ka kasi lame unyãli wange, u wosi kongoluila kumue lame o sandola. Oco mopia lene siti, ekandu liosi liomanu, letonãi liosi liecelua, puãi. liaco liwavo ale ele nda uti waco ũvi lepako liaco lĩvivo. Omo uti u limbukiwila kepako liawo. Amãla volonyõha, omo wulondingaĩvi, vu tẽla ndati oku popia ovina viwa? Momo eci ca siata vutima oco omẽla u popia. Omunu wa sunguluka kovina viwa a soleka u popako ovina via sunguluka. Puãi omunu wa vĩha kovina via vĩha a soleka u popako ovina via vĩha. Kuenje mopia lene siti, keteke liekanga omanu va puliwa olondaka viosi viesanda va popia, kuenje va kumbulula ondaka ondaka. Momo o yovoka lolondaka viove, pamue o pia lolondaka viove. Oco vamue vakuavisonehua la va Fariseo vamue va fetika oku popia laye vati, Olongisi, tu yongola oku muila ocilimbu cimue kokuove. Puãi eye wa va kumbulula hati, Ocitumbulukila ca vĩha haico cukahonga ci sanda ocilimbu. Puãi ka cihĩwa ocilimbu te eci cuprofeto Yona. Momo ndeci Yona a kaile vimo liocimuandu ovotanya atatu lovoteke atatu, haico Mõlomanu o kala vutima wongongo ovotanya atatu lovoteke atatu. Va Ninivei va pindukila kekanga kumue locitumbulukila cilo, kuenje va ci pisa, momo ovo va like velapo okuti Salomone o sule. Ocilũlu ca vĩha nda ca tunda vomunu, ci tungayala vekango ka mu kuete ovava, ha ci sandi epuyuko, puãi ka ci li sangi. Oco ci popia citi, Niukila vonjo yange muna nda tunda. Eci ceya ca yi sanga upolokoso, mua kombiwa kuenda mua yanguiwa. Oco cenda, ci kopa ovilũlu vikuavo epanduvali, via vĩha calua okuti catete ci sule, kuenje viñila loku tungamo. Yu esulilo liomunu waco lĩvi ndeci ya kaile hĩse, haico ci kala locitumbulukila cino ca vĩha. Osimbu a kala loku vangula lowiñi, tala inaye la vamanjaye vava, va talama posamua yu va sanda oku vangula laye. Umue wa popia laye hati, Vanja, ñola vamanjove va tãilili posamua, va sanda oku vangula love. Puãi eye wa kumbulula, wa popia lu wo ci sapuila hati, Mãi elie? Vamanjange velie? Yu woluĩla olondonge viaye eka liaye kuenje hati, Tali, mãi la vamanjange hava, momo u o linga ocipango ca Tate o kasi kilu, eye manjange, haeye mukãi wange, haeye mãi.